Rero no musi nshaka kubabwira, mu gihe abandi abagore batuma batera imbere mu vy'akazi, mu vy'umubiri, mu vy'impwemu, nshaka kubabwira ukuntu mwoba prudent, mwege abakiri bato mwubaka, umenye ko abagore banyu bashobora gutuma ataho muzogera mushika. Ufise umugore w'ingare, ntuzokwigera uva kuri A ngo uje kuri B. Abantu muri kumwe bazofata indege baje ngaha, baje i Dubai kudandaza, bazi ko bazosanga abagore babo bariko barara abana babo. Nawe ugume umucunze, kuko uzi ko ugiye afatana n'abandi bagabo, uzi ko ugiye agurisha inzu yawe akayigurisha, uzi ko ugiye afata konti akayivida, akaza gukora ibidahambaye, akagura impuzu zidakenewe, akagura imiduga idakenewe, akagura ibintu nk'ivyo aguhomvye. Umugabo agaca amara tuti n'ivyo acunganye n'umugore. Igihe ndiko ndavuga niko bigenda, kuko ingo n'amabanga, sivyo? Hariho n'abagabo aribo basuma, kuko bavuga ati: "Umugore wanje ntafise capacité yo kugera." Mumubona turi mu bihe by'ibiciro bigoye, akavuga ati: "Umugore wanje ashaka kugura ibirato byose bahuye, n'amasaka yose bahuye, kandi n'amahayerasiyo y'20,000. Rero kugira ntava bikora uko, reka nisumire." Nimba none uza uraca mw'isoko n'agasashi, natwe abandi ba entrepreneur na saa moya y'ijoro baba bakiri mu biro bariko barakora imigambi, nawe ukavuga ati: "Reka nza gusuma," ko madamu agiye gusuma aca yonona ibitunga ry'umuryango, kandi bikaba vyumvikana iciko arakora ikirumvikana. Ntumva niwe itunga warihujije. None nuko bidakunda ko umuntu yobimenya neza cane imbere ko agira mariage. Mugabo abasenga bashobora gukoresha kwiyubara, bagakoresha ubuhinga buraba abantu bazobafasha kugera umuryango wabo neza, kugera abana. Umugore atari umunyensako, atazota abana biwe ngo aze gusakuza n'abandi bakecuru hirya no hino, abana bakure birera, atazotuma abana biwe ngo aje mu bubare no mahoteli kurya ibirori, abana ngo birere. Umugore azoraba abana bawe, ntibaze barabwe n'abakozi n'iki. Umugore azoba agufasha, kuko hari ikintu umva je ntashigikiye, ndi umu entrepreneur. Bijya vyuko abagabo n'abagore bangana ni ivyaha nyene, nivyo bituma imiryango idatera imbere. Umugabo ni chef, niwe aja imbere mu kurondera amahera, niwe aja imbere mu kurwanira umuryango, niwe aja imbere mu kwiga, mu kwiyumvira ukuntu abana bazokwiga, ukuntu bizogenda. Umugore amubereye igitsitaza, akamuremereza, agatangura kumuzunguruka, agatangura kugera nabi ivyo mu rugo, agatangura kugura ibidakenewe mu rugo, agatangura kurondera amarasiyo arengeye y'umugabo yinjiza, agatangura gusaba umugabo impuzu atari buronke, ibirato atari buronke, aho kumushigikira ati: "Ko turi ngaha muri ubu buryo buke, reka mugabo ndagushigikire, dukore cane tuze tuhave." Agatangura gusaba umugabo kwangaja abakozi n'abakoropa, ngira ngo ni iki, kandi bidashoboka. Urugo ntirwigera ruva aho ruri buve. Umugabo akeneye umugore avuga ati: "Ko umugabo wanje afise uburyo bungana uku, reka ndamufasha bugere neza."